العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وقال صلى الله عليه وسلم: إذا مدحت أخاك في وجهه, apabila engkau, kata Nabi, memuji akan saudaramu bahadapan, فكأنما أمررت على حلقه موسى رميضا, sepertinya engkau menggayatakan ke hulukumnya akan lading yang sangat tajam. وقال أيضا لمن مدح رجلا, Nabi jua pernah berkata bagi orang yang memuji ia akan laki-laki lain, أقرت الرجل أقرك الله, kau telah membunuh akan seseorang temanmu, semoga kau pun dibunuh oleh Allah. وقال مطرف: ما سمعت قط ثناء ولا مدحة إلا تصاغرت إلى نفسي. Telah berkata Mutrif bin Abdullah, tidaklah mendengar aku pujian, sanjungan, melainkan jadi kecil diriku ini di mataku sendiri. Nah, ini orang yang sadar. Ya kah? Ini orang nang sadar dapat pujian kada merasa pantas dipuji. Dan itu modal kita hidup. Modal kita hidup, kita sadar kada pantas dipuji. Ya kah? Dan kada usah mencari-cari lawan pujian. Kada pantas dipuji dan kada usah mencari-cari jalur supaya dipuji-puji orang. Karena yang berhak dipuji itu bukan kita, tapi orang lain daripada kita. Nah, itu aja. Ketika aku mendengar pujian, sanjungan, kecillah aku di mata diriku sendiri. وقال زياد بن مسلم: ليس أحد يسمع ثناء عليه أو مدحة إلا تراءى له الشيطان، ولكن المؤمن يراجع. Ziyad bin Muslim pun pernah berkata, tidak ada seseorang yang mendengar pujian, melainkan syaitan itu pasti menggoda supaya kita kena pujian itu tadi. Karena pujian bagaikan panah atau lading nang membunuh. Iblis berusaha kayapa kita supaya mati dengan pujian itu tadi. ولكن المؤمن يراجع. Tapi orang yang beriman pasti kembali sadar. Karena dia merasa kada pantas dan kada mencari-cari pujian, mungkin ketika lengah tapi kada selawasan. Suatu saat inya akan selalu bertaubat kepada Allah, terutama atas kada lihainya lagi inya menghadapi pujian. Kada lihai. Tetap inya minta ampun kepada Allah. Tetap inya minta direlaakan, diampuni, dimaafakan oleh Allah. فقال ابن المبارك: لقد صدق كلاهما. Maka telah benar kata-kata mereka berdua. Satu kata-kata ada yang dapat pujian asa kecil rasanya diri ini di mata hati. Ada yang seikung pulang bila dipuji tu ya hampir-hampir tergoda jua, cuma cepat kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Benar kedua-duanya. Kenapa? Amma ma dzakarahu Ziyad fadzalika qalbul awam. Orang yang dipuji hampir tergoda, itulah qalbul awam. Hati orang yang awam, yang hanyar-hanyaran, nah, menghadapi pujian. Maklumlah, ya kalo, jaka main kungfu tu hanyar bisa, bincul jua pang kasihan. Ya kalo, ngaran kada bisa pang. Cuma sadar bahwa sorang kada pantas dipuji. Allah, iyalah. Karena tujuan hidup kita ini mengenal orang pang. Jadi, jaka tujuan hidup mengenal kisah sorang kada papa. Bahkan dengan lewat kisah sorang lah kita mengenal akan kisah urang lain. Di diri kita inilah kita bisa mengenal kisah urang lain. Tidak ada di diri kita ini kisah yang menunjuk ke diri kita sendiri. Barang siapa telah mengenal dirinya seperti itu, maka inya dianggap sudah mengenal akan Tuhannya. Tetapi bila inya mengenal dirinya, semua yang ada ini menunjuk ke dirinya, berarti balum pinandu lawan diri. Nang pinandu lawan diri adalah urang yang menyadari bahwa di awaknya ini ada kisah kebaikan, kelebihan, kemuliaan, kebesaran yang kisah itu menunjuk ke urang lain, bukan ke diri inya. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nah, cuma nafsu syaitan ini membuat kita ke diri kita. Ini tu pang masalahnya. Salahlah bebungas-bungas? Kada. Salahlah kita bebagus-bagus, anu, napa ngarannya, mengaji ini itu? Kada, malah disuruh sembahyang bagus-bagus, bejikir bagus-bagus, mengaji Quran bagus-bagus, kaya itu jua bepakaian bagus-bagus, karena ibadat semuanyaan. Cuma kita nang awam ini dahanu, nah ini pangalihnya, lalu tekesah kelebihan diri. Bisa langsung bececari pujian atau hatan dipuji lengah. Nah, mintu nah, bisa bececari lawan pujian atau memang kada becari lawan pujian, cuma pas dipuji lengah setumat, sawat bincul hanyar sadar. Nah, mintu. Tapi itulah orang beriman yang handak bebaik diri. Qalbul awam. Wa ma dzakarahu Mutrif, adapun yang disebut oleh Mutrif bila dipuji itu rasa halus diri, rasa kada baharaga, itu fadzalika qalbul khawas. Itu orang sudah makrifat. Ada Mutrif, ma sami'tu qattu tsana'an wala madhatan illa tasaghartu ila nafsi. Jadi mudah-mudahan lah ini nang anum-anuman. Ayu ja ikam, cuma ingatakan kadada bisa nang ka diri kita ni nah pantas dipuji tu kadada. Han lah. Apalagi sawat membunguli urang dengan kelebihan diri ni, maginnya ai luput lalu. Minta dipuji ja tuh kada. Malah pikiran siang malam memuji lawan urang. Urang nang dipuji. Urang nang mana? Urang nang dilihat. Urang nang dipandang. Kemudian lagi, wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Law masya rajulun ila rajulin bisikkinin murhifin kana khairan lahu min an yusniya alaihi fi wajhihi." Barang siapa berjalan mendatangi laki-laki dengan membawa pedang lading nang tajam, itu lebih bagus daripada inya datang memuji orang itu bahadap-hadapan. Takutnya kalau kada pas, lalu kena sombong, lalu kena ujub. Jadi kita memuji itu malah berbahaya, memati'i lawan kawan. وقال عمر رضي الله عنه: المدح هو الذبح. Dari karena itu Sayyidina Umar berkata, pujian itu kada lainnya parang sagan menyembelih. Kada lainnya. وذلك لأن المذبوح هو الذي يفتر عن العمل. Karena kalau orang sudah disembelih itu يفتر عن العمل. Kada kawa lagi baapa-apa. Pengoler. Kada kawa tadi pang urang disembelih. Kambing tu mah disembelih kada kawa baapa-apa lagi. والمدح يوجب الفتور. Sama lawan pujian itu melazimakan pengoler, nya merasa berhasil sudah. Nah, berarti urang nang dipuji lalu pengoler. Pengoler tu sama lawan mati. Nah, mintu. Gara-garanya pujian. Berarti sebagaimana kambing dimati kada kawa baapa-apa, seitu jua manusia dipuji hingga pengoler dan kada kawa baapa-apa. Asa berhasil sudah. أو لأن المدح يورث العجب والكبر وهما مهلكان كالذبح. Atau maksudnya pujian itu menimbulakan kena sifat ujub, keakuan, dan sifat sombong, dan kedua-duanya sifat ujub dan sombong itu membinasaakan, كالذبح, kaya lading untuk menyembelih. فلذلك شبهه به. Dari karena itulah Sayyidina Umar menyerupaakan itu pujian sama lawan lading sagan menyembelih. فإن سلم المدح من هذه الآفات, apabila kada papa pujian yang datang dari penyakit ujub, kada papa, dari penyakit sombong kada papa, في حق المادح, baik nang di memuji kada munafik memuji, memuji itu ada untingan tu luput jua. Situlah wahini lah ini, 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 ini. Maksudnya tu bari unda duit kan mintu tah. Itu ngarannya anu penyakit dimadih ngarannya. Nang mamuji tu kada tulus. Dan الممدوح nang dipuji yaitu sombong, ujub kadada, selamat. لم يكن به بأس, maka puji-pujian itu kada salah. Nah, ya kan? Jadi larangan memuji itu mun menimbulakan penyakit hati nang membahayaakan. Amunnya kada, kada apa-apa. بل ربما كان مندوبا إليه, bahkan kadang-kadang memuji itu hukumnya sunat. ولذلك, karena hukum memuji sunat, أثنى رسول الله صلى الله عليه وسلم على الصحابة. Lalu Rasulullah itu suka memuji sahabat-sahabat beliau. Ya, di antaranya hadis sahih, أصحابي كالنجوم. Sahabat-sahabatku ini bagaikan nujum, bintang karantika nang bersinar, maksudnya sebagai petunjuk. Nah, muji Nabi. بأيهم اقتديتم اهتديتم. Siapa aja nang nyawa umpati sahabat-sahabat unda, nyawa dapat kebenaran. Nah, pujian Nabi lawan sahabat. أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي. Pujian Nabi. Hendaklah kalian mengikuti aku dan mengikuti khulafair rasyidin min ba'di, orang-orang yang menjadi pengganti aku setelah aku, ya Abu Bakar, ya Sayyidina Umar, ya Sayyidina Utsman, ya Sayyidina Ali. عضوا عليها بالنواجذ. Igut, ujar Nabi, mereka itu jangan dilapas. Nah, pujian. Nah, di antaranya lagi pujian Rasulullah kepada sahabat. فقال لو وزن إيمان أبي بكر بإيمان العالم لرجح. Nabi pernah ngomong, kalau ditimbang imannya Sayyidina Abu Bakar dengan iman seluruh alam semesta selain Nabi dan Rasul di timbangan nang sebelahnya, men Abu Bakar di timbangan sebuting sini aja, larajaha, masih barat imannya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu. Nah, pujian. Wa qala fi Umar. Nah, lawan Sayyidina Umar, Nabi jua pernah memuji, "Lau lam ub'as la bu'ista ya Umar." Jaka aku tu kada diangkat jadi rasul, ikam tu ada harapan diutus jadi rasul, Sayyidina Umar ai. Wah, Nabi. Artinya memuji lawan Sayyidina Umar. Wa ayyu sana'in yazidu ala hadza. Coba, pujian ini sudah terlalu tinggi yang diucapkan oleh Nabi. Sayyidina Abu Bakar dipuji Nabi paling hebat orang yang beriman di muka bumi. Ayo. Pujiannya ini luar biasa banar. Sayyidina Umar pang dipuji kada malang-alang, jaka aku, jar Nabi, kada jadi rasul, jadi nabi, Umar nang jadi nabi. Wah, kayapa? Tinggi banar kalo makom, tinggi banar kalo pangkat rasul, kada gagampangan. Walakinnahu sallallahu alaihi wasallam, Nabi baucap tersebut, qala an sidqin wa basiratin, beliau berkata memang benar adanya. Sayyidina Abu Bakar orang punya kelebihan, Sayyidina Umar orang punya kelebihan. Bukan hanya dari pandangan zahir, tapi seluruhnya Nabi tahu. Wajar, wajar disanjung. Wa kanu radhiyallahu anhum, dan adalah sahabat-sahabat Nabi yang dipuji, di antaranya Sayyidina Umar lawan Sayyidina Abu Bakar, ajalla rutbatin, itu lebih mulia, tinggi kedudukannya, min an yurithahum dzalika, daripada menimbulakan akan mereka oleh pujian Nabi tadi kibran wa ujba wa futura, daripada timbul sombong, kada mungkin. Lebih dari itu lagi. Kada mungkin para sahabat itu sombong. Kada mungkin para sahabat itu ujub. Kada mungkin para sahabat itu malas beribadat karena dipuji. Ajalla rutbatin. Lebih tinggi derajatnya dari itu. Jaka bahasa kita kampung, nda tahu siapa sidin, kada mungkin sidin kaya itu. Nah, kan kaya itu tuh bahasanya. Siapa yang nemani Rasulullah hatan hijrah? Sayyidina Abu Bakar. Siapa yang berkorban bahkan rela jasad dan rohnya dikorbankan demi hidupnya Rasulullah? Sayyidina Abu Bakar. Yang melepas bajunya, merabit-rabit bajunya di dalam gua ketika Rasulullah bersembunyi karena menutupi lubang-lubang binatang-binatang yang membahayakan dan mematikan. Sampai akhirnya baju habis dirabit menutupi luang-luang, kalau pina ular kalajengking yang keluar dari lubang tersebut. Habis, ada lagi lubang tertinggal, tangan, batis ditukupakan hingga disangat oleh kalajengking batisnya Sayyidina Abu Bakar. Rasulullah berabah di tampahannya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, tidur dengan nyenyaknya karena nggak bisa menghapus air mata yang menetes, bukan karena sakitnya gigitan kalajengking, tapi terbayang sedih seandainya Rasulullah meninggal, kayak apa umat? Rasulullah mati, kayak apa umat? Biar jar sidin aku nang mati, biar jar sidin aku nang diikut kalajengking. Menangis meneteskan air mata karena tangan batis ini menutupi lubang-lubang itu tadi, gugur banyu mata ke pipinya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Terbangun. Ditanya, "Apa yang menyebabkan kau menangis, hai Abu Bakar Siddiq?" Dijawab oleh beliau, "Ulun mahayaakan pian." Artinya, pian ni sudah bujur, akhlak bagus, ya tu dimusuhi urang jua, handak dibunuh urang jua. Mbah tu pulang mun pian ni kadada, kaya apa umat? Sedih beliau. Itu sudah bedahulu masuk dalam otak dan hatinya beliau. Maka gigitan kalajengking kada terasa lagi oleh batang tubuh beliau. Hah? Sampai Quran berkata, "Idz qala li sahibihi, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Allah memuji Sayyidina Abu Bakar dengan pujian di dalam Al-Quran ketika Rasulullah berkata li sahibih, bagi sahabatnya. Quran yang bilang Abu Bakar itu sahabat. Kalimat sahibih, sahabat, oh, itu buka Bidayatul Hidayah, adab bersahabat kaya apa. Quran yang bilang, qala li sahibih, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Hei sahabatku Abu Bakar, jangan takut, jangan sedih, jangan khawatir. Allah selalu menolong kita. Sayyidina Abu Bakar yang habis hartanya sagan siapa? Rasulullah. Wajar kalau law wuzina imanu Abi Bakrin ala imanil alam la rajah. Wajar. Dan kelebihan yang luar biasa yang dimiliki oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an adalah bahwa fana dan bakonya hati beliau dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau ketika itu masih dalam keadaan netral dan terkontrol hatinya. Luar biasa hebatnya hatinya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Utsman fana dan baqa. Sayyidina Umar fana dan baqa. Tapi yang paling sempurna Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ketika dikhabarkan Rasulullah meninggal, terucaplah sebuah hakikat yang kada kawa disimpan oleh Sayyidina Abu Bakar, Umar. Kada kawa disimpan oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar, walaupun begitu fana dan baqanya dengan Rasulullah, netral dan santai. Sayyidina Umar saat dihabari Rasulullah meninggal, keluar hakikat yang kada bisa ditahan-tahan. Siapa bilang Rasulullah mati? Siapa bilang Rasulullah meninggal? Bila ada nang memadahkan Rasulullah mati meninggal, udah timpas di sidin. Sayyidina Abu Bakar datang melamai, Mar, bukan makomnya kita bepander. Kada makomnya kita ngomong. Ini makom bicara fana dan baqa. Apakah kada tahu Sayyidina Abu Bakar? Tahu. Justru itu hebatnya hati Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Karena Rasulullah nggak mati. Rasulullah berpindah. Nah, jadi memuji sahabat Nabi boleh ya Allah nang. Sayyidi ya Aba Bakrin hubbukum fil qiyamah zukhri ya Umar ifdihi bi umri wa kadha Sayyidi Utsman, Sayyidi Utsman. Lihat. Hanyar, ya Ali, ya ibna Abi Thalib, minkum masdarul mawahib. Nang orang benci sama Sayyidina Abu Bakar, orang benci sama Sayyidina Umar, orang benci sama Sayyidina Utsman, baca syair ini dia tinggal nang syair pertama tadi. Karena dia nggak senang Sayyidina Abu Bakar dipuji, Sayyidina Umar dipuji, Sayyidina Utsman dipuji. Langsung, ya Ali, ya ibna Abi Thalib. Tinggalnya Sayyidi, ya Aba Bakrin tadi. Kenapa? Inya muar. Inya kada katuju. Padahal Rasulullah sangat cinta kepada mereka-mereka. Ashabi kan nujum, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Nah, ini cukup aja dalil maulid tuh, kada usah pina babuka kitab-kitab gonol. Ya kalau Nabi ja memuji sahabat sidin, sahabat pang uudahnya memuji Rasulullah, kada gegampangan, terkagum-kagum, saking kagumnya hinip. Nah, ini pujian paling indah tuh hinip. Udah kawa lagi bapender ya, Pak? فما أجل قدره العظيم. Nang يفنى الزمان وفيه ما لم يوصف. يفنى الزمان, habis masa, وفيه, pada itu masa yang habis, فيه ما لم يوصف, masih tertinggal lagi memuji Rasulullah, masih ada lagi nang belum habis. وفيه ما لم يوصف. Ujungnya kata Habib Ali, فما أجل قدره العظيم وأوسع فضله العميم. Sungguh luar biasa. فما أجل قدره العظيم وما أوسع فضله العميم. Tu urang belajar nahu ta'ajub ngarannya. Luar biasa. Rasulullah itu ja habis pander dah. Ayo. Sahabat jar kadada nang bamaulid, urang ranai itu habis puji dah pintar ai. Urang tu ranai tu habis kagum sudah. Kada kawa bapandir lagi kayapa. Pada manjanaki tanganga-nganga banar ai lagi. Padahal kada bamaulid. Kadada pang nang bamaulid kaya kita nang kaini. Hah? Kadada. Cuma mereka puji memuji, sanjung menyanjung. Ngana. Sesuai dengan Allah sendiri. Puji-pujian paling hebat dari Allah. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. وكفى بالله شهيدا. Cukup Allah jadi saksi, Muhammad itu benar jadi utusan Allah. Apalagi makam apa nang paling tinggi selain dari Rasul? محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Sudah orangnya hebat, punya pengikut yang hebat-hebat. والذين معه أشداء على الكفار. Sayyidina Umar. رحماء بينهم. Sayyidina Abu Bakar. أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. Sayyidina Utsman. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Sayyidina Ali, sahabat Nabi. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. ذلك مثلهم في الإنجيل. Udah dikisahkan di Injil seperti itu. Bahwa Nabi Muhammad punya orang-orang pendampingnya yang begitu punya sifat dan kebesaran kemuliaan. ومثلهم في التوراة, ada di Taurat dikisahkan jua sudah jua. Hah? Tu apa lagi sudah? Tu apa lagi tuh? Tu maulid ngarannya. كزرع أخرج شطأه فآزره, dan seterusnya. Jangankan di kitab Injil, di Taurat dikisahkan sudah Nabi Muhammad. Kan jadi terdahulu urang jua bamaulid sudah. Injil bamaulid. Apa bujur? Nabi Isa sendiri pernah ngomong, akan datang seorang nabi akhir zaman namanya Ahmad. Ya kan? Nah, artinya mintu aja bahasa Banjarnya. Memuji, mengesahakan, menceritakan Nabi itu kadang kita, umat kita nih ja, umat-umat dahulu tuh mengesahakan mereka. Bu, kisah Nabi Nuh bekisah. Nabi Hud bekisah, semua bekisah cuma orang-orang tertentu. Nabi Adam bekisah cuma orang-orang tertentu. Artinya berapa abad lagi yo Rasulullah lahir udah dikisahkan Nabi Adam, dan Nabi Adam tahu kisah itu. Nabi Muhammad kekasih Allah banar. Nabi akhir zaman yang jikalau kada itu kada dijadiakan, jangankan alam, sidin gin kada dijadiakan. Nabi Sis tahu kisahnya, Nabi Nuh tahu kisahnya, sampai menurut riwayat bahwasanya wapak kapal Nabi Nuh itu bertulis empat buncu, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Saking sidin mentawassuli sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena para nabi, para rasul tuh tahu kisah. Sebelum urangnya cungul, dikisahakan Tuhan sudah. Begini, begini, begini. Nah, oleh karena itu kadang-kadang kan orang-orang saleh, orang-orang wali udah tahu. Kayak Tuan Guru Zainal Ilmi, di rumah seikung pun, di rumah seikung pun, di rumah seikung pun. Ini udah diceritakan. Begitu juga Nabi Nuh udah diceritakan, Nabi Musa sudah tahu kisahnya, Nabi Ibrahim udah tahu. Nabi, Rasul, ulul azmi, wali aja kasap lawan nang akan datang, apalagi Nabi, Rasul, ulul azmi pulang, pasti mereka tahu. Bahkan kiamat mereka dibacaakan Tuhan sudah. Cuma itu tadi pang. Ada nang diberitahu Tuhan meijini mengisahkan alamat-alamat kiamat aja. Nah, Nabi Nuh tahu jaka kada Nabi Muhammad, jar Nabi Nuh unda kada salamat daripada tupan. Oh iya, kaya apa gelombang ganalnya angin betiup. Kada ada tadi nang salamat, kapal tu kisah-kisahnya aja. Jaka kada Nabi Muhammad unda mati jua, jar Nabi Nuh. Ih, coba mun ikam tu lah suah mahayal gelombang nang ganal tinggi pada gunung. Ayo, gelombang tu tinggi pada gunung, nang Kanaan tu berdiri di puncaknya, ditaguknya oleh gelombang. Kapal mana nang salamat? Logikanya tahantam gunung, tahantam macam-macam ai, ngaran kapal kada belampu. Tapi selamat. Deras banyu pulang, tinggalam bumi kada gagampangan. Selamat Nabi Nuh dengan kapalnya. Nabi Ibrahim, huma, jarak berapa meter tu lah, sesengot ja hangit api Namrud tu. Balum kena apinya lagi. Ayo, kadada akalnya selamat Nabi Ibrahim. Karena apa? Karena mengandung nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua tahu. Mereka sadar mereka ini jadi kayak ini nih, ini ada kisah yang mereka tahu. Nah, di situlah para nabi, para rasul. Sampai Nabi Musa nah jadi umat Nabi Muhammad. Nabi Isa nah jadi umat Nabi Muhammad. Nabi-nabi tahu, inya mereka tahu. Kaya nang Tuan Guru di rumah seikung pun, di rumah seikung balum jadi napa-napa lagi. Tahu dah. Di Jawa, almarhum Guru Baelang betamu lawan Habib apa? Gubernur Kalimantan, gubernur Kali. Artinya apa mereka kasar? Nabi sendiri bilang, "Sayati zamanun ala ummati." Akan datang masanya atas umatku. Berarti Nabi tahu juga. Ada kita nih paling gancang katuju makan tahu, itu aja. Mana tahu? Nah, iya kan? Tuhan pang nang bakisah kada mungkin berdusta. Nah, lalu bal madhur rajul nafsahu itu qabihun. Lah, jadi mun maulid sudah gawi aja habis ai sudah, muji Nabi itu kadada salahnya habis ai. Nah, nang kada bagus jua sorang nih maambung diri sandiri, dasar kada bagus diambung nih. Ikam maambung diri ikam mun gugur bincul. Jadi kisah diri ini jangan tapi dikekisahakan. Kecuali kena ikam sampai ke makom saat ikam mengisahkan diri itu sudah mengisahkan urang lain. Ayuha, ngarannya tahaddus bin ni'mah. Siapa nang kawa kaitu? Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Karangan kitab beliau Lataiful Minan. Wa mimma an'amallahu alayya, wa mimma an'amallahu alayya. Setengah nikmat Allah yang luar biasa, yaitu diberikannya aku begini-begini. Allahnya yang luar biasa, bukan akunya, jar sidin. Dan itu dirasa, bukan dipender. Ada kita nih. Ya Allah, Masya Allah. Begamatan ya kada kawa ai. Dengan tafakur, mudahan hati barasih, ya Allah, nah, aku ni kada pantas dipuji. Jadi kaya itu ja tafakurnya, nang pantas dipuji ni urang, bebinian mintu jua, aku ni kada pantas dipuji, nang pantas dipuji tu urang. Jadi kena bilanya bajilbab, be-make up, bebungas-bungas, paling kada kan sadar kaya itu nah, paling kada sadar bahwa bebaju, bebungas-bungas ni bukan karena dipuji, tetapi karena memuji Allah yang begitu baik dengan dirinya. Kenapa jadi bejilbab rapi handak memuji Allah? Kenapa jadi be-make up handak memuji Allah? Kenapa jadi be ini, napa, becalak, baloksado, be-apa-apa nih tuh? Nang bebinian nih, mau be-make up, begincu, handak memuji, bukan minta dipuji. Karena inya sudah begamat melatih dirinya untuk memuji, bukan dipuji. Tapi kalau bebinian kan mahadang izin laki, ya Allah. Nah, mun laki meizini, ha, kada apa-apa. Ngaran awak laki, jar jua. Dijadikan bebinian dari tulang rusuk lalakian. Ampun laki itu aja tah. Nah, tapi binian ni jua pulang nang kaitu tuh bisi hati. Nah, kaya ikam-ikam ni jua, ayu ja betapih begosok, baju begosok, kupiah begosok. Ya Allah, sarabanya, wah, rapi tu pang. Kenapa? Handak memuji, bukan minta dipuji. Kada, kada. Baapa minta dipuji, menenya. Menenya gerang benda nang berhak dipuji di awak kita ni? Kadada. Mun memuji urang ada. Iya kah? Memuji. Nah, jadi justru itu an-nazafah minal iman. Bebarasih tu menambahi cahaya iman. Amun hati tadi memuji Allah. Nah, jadi bulu ketiak cabut beresihi. Ya Allah, kuku tatak. Anu, bulu hidung nang pina belebihan pada hidung, juhut. Nah, bulu ari-ari dipotong poni kah misalnya. Awak nang bedaki diberesihi. Kenapa? Handak memuji orang. Bahasa kampungnya mintu nah, muha awak jangan kurisaan. Kurisaan lah bahasa Banjar, kurisaan. Bahasa takasar sedikit, purici. Iyalah. Ih, bilang kada berasih lalu. Beberasih pang, ya Allah. Nah, an-nadhafah minal iman. Bebersih itu minal iman, kada gegampangan. Karena di situ kita melihat Allah. Beberasih tadi, memuji tadi, menyanjung tadi. Eh, baiknya Allah Ta'ala, eh, hebatnya Allah Ta'ala. Sudah pang belajar, kadada tepikir lagi handak minta dipuji itu kadada. Innallah jamil yuhibbul jamal. Allah itu elok, ketuju nang elok-elok. Jadi keelokan kebaikan nang kita usahakan ini kada keelokan kita. Kita melihat ini keelokan orang supaya kita memuji orang. Allah menyuruh pandang langit kejauhan, pandang bumi tejauh jua, pandang awak nitu nang parak, summantaqili. Maka pandanglah diri, kisah dalil menuju Allah tu bejejauh ke langit, bejejauh ke bumi, awak seorang tetap parak pada seorang. Nah, jadi ini beberasih, ya Allah. Batis diberasihi, tangan diberasihi, nih awak diberasihi, daki. Imbahnya sudah nang bepaluh, munnya pina kada nyaman mandi, kesian bini. An-nadhafah minal iman. An-nadhafah minal iman. Nah, rumah jua, oh, pina-pina bahamburan, barasihi, ini kada, maginnya dihambur. Ya Allah. Bakakanakan, biar aja inya dulu mahamburi, biar aja inya mahamburi. Kenapa? Supaya dirapiakan. Nya memang ada tukang hambur, ada tukang rapiakan. Bila ada tukang rapiakan, ada tu nang tukang hambur. Kenapa jadi dirapiakan? Karena cagar dihambur. Kenapa jadi dihambur? Karena cagar dirapiakan. Antara rapi dan hambur tu dua kawan nang kada kawa dipisah. Jadi kada boleh basasangitan. Bila tahambur rumah, cucuk aja karena ada nang merapiakan. Ada rapiakan. Jadi pang kekanakan-kekanakan nang halus-halus tu dijagaakan jangan sampai lading, benda tajam, bahamburan di bawah, koleker, duit halus, kalu tataguk. Inya nang ngaran banda, dikiranya kena anu wadai. Kekanakan, lain nang tuha. Lading, gunting, jai-gayat, ya habisan. Ya Allah, ngaran kekanakan. Ketesan-ketesan nang dipicik benyala tuh, diandak di tilam. Tes ketesnya. Mana tahu inya pada api. Ya kah? Dijauhakan, tahu ja sudah beisi gaduhan nang pina mangalilu, ya Allah. Ada anu gaduhan mangalilu nih. Ih, kada kawa ai. Sabar ai. Nang ngaran bisi wali majzub di rumah. Kada kawa kok dilawan. Giring aja. Lawan dikarasi kadada kawa mayu mangarasinya. Inya kekanakan. Inya urang kada paham. Kita ja hanyar menyimpuni lawan ulas tilam, dagoi naikinya, ngat hindiknya, iya, jar kita, lagi, lagi tu. Banyak disangiti ni wali majzub. Urang barasih kada sing dosaan. Kita ja nang sabar. Nah, kita nang sabar. Bilanya anu, tutup ka kamar. Ya kalo, tahu ja sudah bilanya ka kamar, iya sudah tilam takasumbalit, guguling tasangkut, bantal sudahnya hilang. Timbainya terus ka higa lolongkang, maka di lolongkang tu banyu, larut lah pulang. Berapa buting dah bantal hilang. Tahu ja sudah. Nah, atau dipakai teralis lolongkang, jadi kada kawa lagi manimbai-nimbai. Salah sorang jua, tahu ja sudah wali majzub ni babubuang. Tapi julung HP hampasnya. Inya kada tapi cinta lawan HP tu, urang wali majzub. Kadada mahabah lawan HP nitunya, hapus hampasnya. Sakitlah hatinya, deh, nang tuha nang sakit. Atau kisahnya. Maklumlah, bakakanakan. Dan ingat, itu hasil ikam jua. Kada nangapa pang. Menandakan tu bahwa nyaman itu kadada bujur di dunia ini, pasti bakawan lawan sakit. Mun handak nyaman tarus, kena di akhirat. Nah, mintu. Jadi pang bapikir di akhirat tu kayapa nyaman. Itu nang saikung, takana anak dua. Han. Iya. Bisa bakaraut, umanya pulang dikarauti. Han, dimapa? Iya, batianan pulang. Subur banar bisi rahim. Salawar aja ditimbai batianan bini dimapa? Saking suburnya nih. Kada kawa ai Tuhan nang maolah, kadanya nang ngapa pang. Iya kalo. Anum lagi umur, anak sudah anam. Ih, anam ikung ada gagampangan no, halus. Kada kawa ai. Tangan duaannya, lawan abahnya ampat tangan. Danu abahnya tapi ada jua di rumah, atau mamanya nang tapi ada di rumah, manggaduh nang baanam nang itu, maka majzub berataan. Kada gagampangan sidin ai. Belajar sabar. Belajar sabar. Ikam mangarasi kahandak ikam kawa lah? Nya kawa pang, iyalah. Siapa kawa? Manggiring, nyaman tu manggiring. Tapi diarahakan, justru itu kakanakan tu kan digiringi tapi diarahakan. Tumbuhnya anu pucuk mangga tu jangan dikarasi, cuma kamana arahnya diarahakan, jangan sampai pengkor takaburumahan. Kan dari halus tu dulu dijarat kah, diandaki kayu kah, supaya cabangnya ni kena kayapa bagusnya kaitu. Mun dikarasi balum saatnya patah. Nah, itu. Kada kawa. Rasulullah tu katuju lawan kakanakan. Karena sidin anu, jadi sidin katuju tu hati sidin kada bakakarasan lalu katuju. Ada kita ni tapi katuju lawan kakanakan. Ih, kenapa hati kita bakakarasan? Ungol barataan kada masihnya londa jar. Nyawa nang mangarasi kahandak nyawa, cucuk ai muar lawan kakanakan. Cu giring, giringi ja. Kanakan ngarannya. Kaitu am. Nah, memuji diri itu kada bagus. Kenapa? Lima fihi minal kibri wat tafakhuri. Karena di situ mengakibatkan kemungkinan besar sombong. Nah, baagak. Adapun Rasulullah, nah, ini lain. Idz qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi berkata, "Ana sayyidu waladi Adam." Tapi wala fakhra. Aku adalah pemimpin seluruh alam semesta. Aku kada sombong ngomong seperti itu. Aku menyukuri nikmat. Jadi Nabi memandang Allah ma-SK-kan sidin sebagai sayyid waladi Adam, pemimpin seluruh alam. Memandang Allah mengeluarkan SK, beliau merasa beruntung. Bagaimanapun beliau tidak akan sombong dengan Allahnya. Beliau tidak akan merasa hebat dengan Allahnya, tapi merasa beruntung diberi SK oleh Allah. Beliau tidak pernah memandang bawahannya. Kalau sudah kita memandang bawahan, itulah kesombongan. Rasulullah nggak pernah memandang bawahan. Jadi kada sombong sidin. Bahkan sidin manusia paling bawah. Dengan dalil yang kedua, sayyidul qaum khadimuhum. Sayyidnya sebuah kaum, pemimpin seorang kaum, pemimpin itu khodam bagi semuanya. Itu pemimpin. RT itu khodam bagi masyarakat. Kada masyarakat nang jadi khodam lawan RT, RT nang jadi khodam lawan masyarakat. Sayyidul qaum khadimuhum. Rasulullah merasa paling hina, paling rendah. Paling hina tuh, Pak. Tapi beliau bersyukur kepada Allah. Ana sayyidu waladi Adam. Jadi menyebut sayyiduna itu kada dilarang. Karena Nabi sendiri pernah ngomong, "Ana sayyidu waladi Adam." Nah, kada boleh berbuat sayyidina aja, terlalu tinggi pujian itu ya. Tinggi seberapa gerang? Aduh, ngalih ai. Kada apa-apa, pintar ai. Pokoknya puji ja Rasulullah, jangan ditinggal sidin. Bilanya meninggal sidin, Tuhan kada menerima. Puji-pujian yang sewajar-wajarnya. Di antara nang wajar, Nabi aja pernah ngomong, "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhra." Ai lastu aqulu hadza tafakhuran. Bukanlah aku berkata ini sombong, kama yaqsiduhun nas bisana ala anfusihim. Sebagaimana kebanyakan manusia bila memuji diri itu biasanya sombong. Wadhalika, bermula alasan Nabi kada sombong, lianna iftikharahu sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi itu merasa kehimungan, kana billah, itu karena SK daripada Allah. Wabil qurbi minallah, karena diputusakan Tuhan, urang nang paling parak lawan Allah adalah Nabi. Artinya Allah memadahkan kaitu, himung Nabi, himungnya lawan Allah. La biwaladi Adam, bukan sidin membanding sidin dengan manusia yang lain. Sidin hebat, anu nang lain bawahan sidin. Endak, itu seperti penghinaan lawan orang. Endak, Nabi mengata sayyidu waladi Adam, memandang SK dari Allah, memandang putusan dari Allah, kau kekasihku, kau pilihanku, kau pemimpin seluruh nabi dan rasul. Jadi jar Nabi, Masya Allah, Masya Allah, Alhamdulillah, aku ini pemimpin. Allah, Allah. Itu kehimungan karena Allahnya, bukan karena beliau ngomong, "Ana sayyidu waladi Adam, aku sayyidnya manusia." Sidin pandang manusia, berarti pahamannya sidin hebat, manusia hina. Endak, endak ada di hati Nabi seperti itu. Endak. Jakanya ikam jua tuh. Aku ni RT, Aku ni RT masyarakat di sini. Inya beucap itu karena menyukuri akan SK yang keluar dari atasan nang menugaskan inya jadi RT, bukan menghina masyarakat, enggak. Walaupun faktanya masyarakat bawahannya inya. Walaupun masyarakat itu adalah bawahan inya, inya di atas, tapi inya kada membanding bahwa inya hebat, masyarakat hina, enggak. Dia ngomong, "Alhamdulillah hari ini kita berkumpul, ulun karena diangkat jabatan sebagai ketua RT, jadi ulun bersyukur kepada Allah," ujar RT nang hanyar. Misalnya, atau RW nang hanyar. Oh, syukuran. Kan kaya itu, kada apa-apa. Nah, lain jakanya handak sombong, nah itu salah. Maka dari karena itu, ngalih ai lah. Anu, urang katuju ambungan ni ngalih haja saya sudah. Iih, dasar ambungan ni mah. Tatinggal ngaran kiai hajinya aja tumbur. Padahal kada suah batasmiah kiai haji. كما أن المقبول عند الملك قبولا عظيما, sebagaimana orang yang diterima di raja, di kerajaan, sebagai penerimaan yang diagung-agungkan. إنما يفتخر, inya itu himung, بقبوله إياه. Kehimungannya karena raja menerima inya dan membesarkan inya. وبه يفرح, itu aja nang bikin inya senang. لا بتقدمه على بعض رعاياه. Bukan inya senang karena inya jadi orang hebat dibanding kekawanannya. Enggak, itu penghinaan namanya. Ini jadinya himung, raja ni memuliakan dirinya, membesarkan dirinya. Jadi kehimungan atas nikmat itu, bukan karena membanding kawan lalu merendahkan kawan. Enggak. Nabi ngomong kada pernah niatnya kaya itu. أنا سيد ولد آدم. Kalau pang Nabi itu jar menyambat nang itu, anu, maksudnya Nabi mengaku harat, nang lain bawahan sidin. Oh, kada, kada. Semua makan أنا سيد ولد آدم، أنا خادمهم. Aku khadam umatku. Apa aja kehendak umatku, aku yang ngurus, jar Nabi. Aku yang membantu, aku yang menolongi. Dan memang kaya itu adanya. Tanpa aku semua kada bisa beapa-apa, maka aku dapat tugas seperti itu. Lah. Anu, petugas-petugas tu nah, anu, nang di kendaraan di ujung-ujung mana kah, dipantau-pantauakan, kalau pina ada maling, kalau pina handak melelek helm, helm dilelek, kaya apa mata mintu helm. Helm dileleknya, arang kaya bemata mintu. Anu, petugas saja tuh, lihati, jaga, bila pina mencurigakan, curigai. Iya kan? Mun mencurigakan. Kesian nih nang datang nih, ini kesian ada hutang helm tuh belum lunas lagi. Iyalah, belum lunas lagi, kesian hilang. Nah, iya seraba salah wahini. Dijaga behimat hatan bulikan ngitu nah. Maling ni begamis jua. Ih, loco jua ikam. Allah, ada nang malingnya bebinian, mawa tas gonol, buatnya helm dalam tas. Maling tu lebih pintar dari penjaga. Di mana kah mangaji, kada suah jua tahu. Sian salah. Jadi bila ada kunci kendaraan nang pina bahantangan, bacucuk lagi di kendaraan, cabutakan, ikuti, simpani. Kada apa-apa pang, kalu ai mun bahantangan nang ngaran maling ikam, hatan bulikan tu nah, hatan bulikan tu nang kada kawa dipantau-pantau. Mun hatan nang kakaini, insya Allah bila pina ada nang pina bulit, ulit, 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 tagurakan, kakanakan nah, pina kujuk-kujuk, pina batunduk, hilang, pentel kendaraan diambilnya, dijualnya, siapa dah kasian. Kanakan masuk ke dalam parkiran, cuntannya helm. Padahal kena di subarang jalan sana ada nang tuhanya, bosnya kena, nang menjagaakan tah. Lah, penjaga aja tah, jangan sampai bakajadian. Kada apa-apa pang. Bila ada maling, jangan mencuntan maling tu, makanya ikam pikirakan. Jangan, bila ada maling guru ulun pukuli. Jangan, jangan kaya itu. Ini jangan bacucuntan, inya kaya apa caranya? Bila pina kadap nyaraki lampunya. Nang pina longor-longor bapacul kupiah ka dulu. Lo pina mau banyarak alam semesta. Nang mana jua nih jamaah, bila ada mingkuti duit apa, maandak duit tu jangan di mobil atau sesuatu yang mencurigakan, plastik begumpal diandak di muka setiran mana, dikira maling kena duit. Padahal napa? Bungkusan Softex. Iyalah. Kasian, kada apa-apa pang. Ya Allah, maling jua mancuntan tu salah lingai. Iih, mancuntan tu salah bujuran tu. Kada beberkat pang ikam. Baik umpat duduk aja, bilanya lapar sampai ka mati-mati, nyata surga. Paling gancang ikam lapar saminggu, ayu ja nah. Seminggu, mbah tu mati ai lagi. Daripada jadi maling setahun, 2 tahun, 3 tahun, kena masuk neraka berapa ajab lawasnya. Mun kada benasi, kada bebaras, biar aja tahan, tahan aja, liatakan paling gancang seminggu, kada lawas mati am. Bujuran, ulun sendiri misalnya kada makan seminggu, pian kada makan seminggu, apa yang terjadi? Ha. Assalamualaikum, malakal maut. Waalaikumsalam. Bapak mencabut nyawa, lakasi inya. Duit dada, baras dada, iwak dada. Senyaan dada. Lah petugas saja tuh, jagaakan petugas saya di kota. Jangan kasar lawan orang. Iyalah. Karena yang lembut itu yang baik, yang kasar itu nang kada baik. Nah, minta aja sudah. Barang tuh bila lembut bagus. Lembut. Kajung tuh hujungnya. Dimapa lagi aku begaya nih supaya nyaman nih, bagus, nyaman, rami kan, dimapa lagi. Allah. وبتفصيل هذه الآفات تقدر على الجمع بين ذم المدح وبين الحث عليه. Nah, bila sudah tahu ikam kedudukan masalah puji-pujian ini, taqdiru, ikam kawa membedakan pujian itu ada nang disuruh, ada nang dilarang. Kenapa? Tahu duduk masalahnya sudah. Oh, bilanya dilarang, memang wajar karena begini-begini. Kalaunya disuruh, kayak memuji Rasul, memuji Allah, memuji sahabat, kada apa-apa, kayak itu. Iyalah. Mudahan aja pang lah, mudahan. Yang penting kita mendapat ilmu dari Imam Al-Ghazali, kita kada pantas dipuji dan kita kada usah bercari-cari pujian. Yang ketiga, pujilah orang sedapat-dapatnya. Karena dengan memuji orang, di situ ketenangan akan didapat. Maksudnya, pujilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena di situ ketenangan akan didapat. Kata Habib Ali dengan jelas dan nyata, "فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود." Apapun akhlak yang baik, yang bagus, itu adalah akhlaknya Rasulullah. Orang yang melihat akhlak Rasulullah, pasti keganangan sama Rasulullah. Yang kedua, kata Habib Ali, "فلا تجد مخلوقا في الوجود على مثاله." Tidak ada satu makhluk yang seperti Rasulullah. Berarti semua makhluk yang ada ini hanya mengesahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggak ada mengesahkan yang lain. Mudah-mudahan kita suka memuji beliau, bukan suka dipuji. Amin, amin. والله أعلم بالصواب. أفضل الذكر.